Inodau sopi Muslima Begam ataningkan krip holapen ingdeng trokangdeng ke Charlie Bomb abangpi. Aking RAR thoke so kachelang ke damtang chiklojon ni an dolopu Dillai Police Station a chokomaratum arjulong pen operation asai ki claim longji aphan pura tangka kerap kepajir dam. Dillai Police Station ke parlo mile krip holong ke do Muhammad Araf Ali Ser asupi Muslima Begam ataningkan krip ho lapen trokang deng ke Charlie Bomb aporahut ke damtang chiklojon ni aprang aking RAR tholong amek cholong loklo. La sopen se ke langa hem tame ponlo. Bonta doktor atum pen ke pachini ke operation claim nangji pusi pachini lo. Bonta ki duk dera jok tangka maha kadure pen operation asaya bang claim pon thekte datsi a hemalong padukok lo. La so ki sungalam the Dillai Police Station atum arjulong si staff ang bong chingki chingwai pen operation asai ki claim longji aphan. Surikrehini ra pharut roxy Dillai Police Station staff atum a hemalong humri damsi kesodet abang pia phan tangka pipajir damlu. Bokajan penanan terang karbing long bai.